Terus pas nemu jadi jagung bakar. Seberapa greget lo? Wah, lamaan ah. Kemarin lo nggak mana-mana, gue tahu. Seberapa greget lo? Kemarin ayah bikin ayam bakar. Terus? Ayamnya yang hidup, gue yang kebakar. Udah, nih tanamin tuh. Iya. Ini juga. Iya, ntar gue bayar. Kalau padinya itu udah pada tumbuh. Aduh, jadi sembuh nih kepala gue nih. Kok jadi sembuh? Iya, gue kalau lagi kesel langsung sembuh. Udah, lu sekarang bantuin gue nanam padi di belakang. Ntar kalau udah numbuh, pasti lu dibayar sama juragan gue. Ayo deh. Ini kita harus ngebongkar nih kebun nih. Ya iyalah, bongkar semua kebunnya. Cuman segini nih kebunnya. Kan gue dibilang tadi, digadein sawahnya, untuk deketin tuh cewek, jadiannya sama laki lain. Ya! Greget banget kan? Asal lo tahu, yang kemarin juragan gue nyuruh lo ke hutan, yang menyusup di sawah itu, sebenarnya dia tuh takut. Dia takut ada T-Rex. Gue pernah ke sono berdua, dikejar-kejar T-Rex. Wah, untung kita nggak dimakan T-Rex ya. Emang lo ngapain ke hutan sama juragan lo? Berburu kupu-kupu. Ah? Buru kupu-kupu, greget banget. Berburunya sih udah laki, tapi kupu-kupunya ini. Iya juga ya, bisa awal lap. Deh, tebarin aja benih, biar cepet tumbuh. Ya, ayo kagak yakin ini benih bisa numbuh di sini. Kita udah capek-capek nyangkul, debarin benih, terus nggak numbuh. Greget banget kan? Iya. Udah kerjaan dulu, kali aja tumbuh. Waktu itu gue lihat sama juragan ada kakek-kakek nebarin benih padi, terus dikiterin sama kunang-kunang. Tumbuh padinya pesat banget, keren banget, subur banget. Wah, berarti kita harus selidiki kunang-kunangnya, karena kunang-kunangnya yang bikin tanamannya tumbuh. Bener itu. Gue curiga deh, kayaknya kakek yang tinggal di pinggir hutan papanya Karim deh. Hah? Karim? Iya. Karim yang pernah ngutang sama juragan gue? Ya, gue nggak tahu. Aduh. Udah nih, cepet-cepet. Lo tabarin. Cepet. Iya. Cepet, cangkul. Cepet. Silakan diminum tehnya. Ini teh warisan keluarga yang sudah kakek simpan dari 10 tahun yang lalu lamanya. Ini pas minum ini ada kejang-kejang nggak, Kek? Kalau yang cocok sih enggak. Semoga semuanya pada cocok. Nih, ada cemilan dari tetangga sebelah yang habis hajatan tahun lalu. Tahun lalu. Masih enak di sini? Masih enak. Makin. Ih, di dalamnya ada jamur crispy. Pakai saus tuh enak. Makan deh, makan. Nih, hormatin. Jadi begini, untuk menjawab pertanyaan kalian semua, kenapa sawah kakek bisa subur? Jadi kakek bermimpi. Di mimpi kakek, kakek diberikan bibit oleh babinya kakek. Dan kalau kakek nanam tuh bibit, katanya kakek bakal sejahtera. Dan ketika kakek bangun dari mimpi, nenek tiba-tiba udah bawain tuh bibit yang ditemuin di hutan. Karena udah pesen dari babe kakek buat ditanemin, ya udah, kakek tanemin. Besoknya udah panen. Iya, nenek juga nemu itu di tengah-tengah hutan. Terus kenapa cepet numbuhnya? Karena nenek saya, nenek ajak ngobrol, makanya cepet numbuh. Tapi sayang, ada yang ngerusak tadi malam ya, Kek. Apa, Nek? Nenek dapat benih padi itu dari hutan? Iya, Jang, di hutan. Jangan-jangan itu punya ayah yang jatuh di hutan. Jadi otomatis yang nenek tanam itu berarti punya ayah semua tuh padinya. Koran bekas kagak laku kagak dibaca. Nggak dibeli dong sama orang. Barangan aja lo ngomong. Gue capek-capek nanam tuh padi sampai numbuh. Kakek yang capek-capek nyangkul lo bilang itu punya lo. Kagak bisa. Gak usah ngegas nih, asal nenek tahu anak nenek si Karim itu punya utang sama juragan ayah si Rojak. Kagak bayar-bayar, sampai sekarang ngilang gitu aja. Hah, si nenek malah marah-marah. Bener-bener lo, bener-bener suruhannya lintah darat lo. Hah? Kagak bisa. Utang anak ayah si Karim bakal ayah lunasin. Tapi nyicil. Nyicil, emang utang rumah bisa dicicilin? Eh, nenek nggak mau tahu ya, itu sawah udah jadi milik juragan ayah pokoknya. Ntar ayah ambil, ya gak? Bener-bener lo ya, bener-bener udah gua kasih cemilan lu, gua kasih teh lo, ah masih aja lo kayak begini ah. Bok, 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 bok. Nggak bisa, gua ambilin suap. Nek, sabar. Bini ayah emang temperamental. Silakan makan. Ah, nek. Siapa yang berani? Eh, iya dah, gitu doang marah. Udah, cabut, cabut, cabut. Oh, beraninya sama nenek-nenek. Katanya jagoan lo. Ah. Sabar, Nek. Kan suami nenek tinggal bareng udah lama, Nek. Karena kalian kemarin belum berhasil, jadi ayah bikin gubuk biar lu semua pada semangat. Jadi kalau udah malam lu ngantuk tinggal tidur aja di gubuk. Sama ayah juga udah siapin pisang semuanya. Tuh. Emangnya ayah monyet kasih makan pisang? Maaf juragan, kalau boleh nanya, boleh ajak keluarga nggak? Ya boleh. Asalkan keluarga lu bikin kinerja lu makin bagus, semangat, ya ajak aja semua keluarga lu tinggal di gubuk, kalau ngape? Kalau bawa bini boleh kagak? Ya boleh, tapi kalau bini lu kerjanya cuma ngajak jalan-jalan, ya mendingan jangan dah. Ya, juragan, bini ayah mah demennya ngajakin ayah ke mall mulu. Ya udah, nggak usah diajak. Juragan, kalau bini ayah nih demennya ke salon, gimana tuh? Kagak usah diajak. Juragan, kalau bini ayah demennya ngajak ribut. Ya, itu namanya DL, derita lo. Jadi sekarang lu ya semuanya pada kerja keras. Kalau gagal, tanam lagi. Kalau belum berhasil, tanam lagi. Belum berhasil, tanam lagi. Pokoknya lu harus kerja keras sampai berhasil. Juragan, mau berhasil? Iya. Pakai Dora aja, Juragan. Hah? Kok Dora? Berhasil, berhasil, berhasil. Hore! Lucu loh. Juragan, ayo punya tebak-tebakan nih. Apa-apa? Negara-negara apa yang sukses? Ya Indonesia. Insya Allah. Singapura. Bukan? Zimbabwe. Bukan. Apa? Brazil. Brazil. Brazil, Brazil, Brazil. Hero. Hei. Kota apa yang sering ribut? Ah, kota mah semua aman-aman aja kayaknya. Ada yang bisa jawab? Nggak ada yang bisa jawab kan? Kagak ada udah. Kota Serang. Itu mah Serang. Serang. Dah kagak lucu juga loh. Kan kotanya selalu diserang. Ya udahlah, ayah mau pamit dulu. Sama jangan lupa, lu semua pada ambil baju. Nah, terus lu tinggalin di sini. Jadi lu bisa tidur ntar di gubuk. Baju kita dari sini awal muncul. Ini doang, Tuan. Kita nggak ada baju, Tuan. Bukan urusan gua, urusan kostum. Minggir, minggir. Aduh, di malam bete nih. Gimana kalau kita main seberapa greget? Betul tuh. Benar. Nah, coba lu tanya dong sama gue. Ah, kelamaan lo. Ah. Berapa greget lo? Kemarin gue nanam jagung. Terus? Pas nemu jadi jagung bakar. Seberapa greget lo? Wah, kelamaan ah. Kemarin lo kemana-mana gue tahu. Seberapa greget lo? Kemarin ayah bikin ayam bakar. Terus? Ayamnya yang hidup, gue yang kebakar.